Oración de sanidad, prosperidad y liberación con la sangre de Cristo. Busca un lugar tranquilo donde puedas estar en comunión con Dios. Relaja todo tu cuerpo y toma aire profundamente. Señor mío, gracias por estar atento a todo lo que necesito y a todo lo que me pasa. Porque sé que me amas y quieres lo mejor para mí, siento que tu inmenso amor me acompaña y me hace crecer. Por eso hoy, siempre te doy gracias por todo lo que haces en mi vida. Quiero comenzar todos los días de mi vida con fortaleza y con la certeza de que tu poder y misericordia vienen sobre mí y recibo con gozo y gratitud esta bendición. Confío plenamente en tu inmensa bondad y que nunca me abandonas, menos cuando la tristeza quiere envolverme en sus sombras desalentadoras. Hoy puedo y quiero decir confiado, no me rendiré, porque sé que tú, mi Señor, estás conmigo, aunque no pueda verte y a veces pueda sentirte que estás allí, cuidándome, derramando tus bendiciones sobre mí. Ayúdame a afrontar toda situación complicada o dolorosa. Aunque haya mil y un conflictos a mi alrededor, tú eres capaz de darme la paz. Sí, en ti confío, porque me tienes un inmenso cariño que sobrepasa todo sentido. Dame, Señor mío, un poco de tu fuerza para sentirme seguro en mi caminar y poder ser también calma y paz para los míos. Me escudo en tu palabra que bendice y sana como un padre cariñoso con sus hijos. Señor, te pido que me bendigas, bendice todo lo que mis manos toque en el día de hoy. Bendice también mi trabajo y ayúdame a realizarlo correctamente, a no cometer fallas. Bendice a todos mis compañeros de trabajo, bendice cada uno de mis pensamientos y sentimientos. Para no pensar o sentir mal, para que todo lo que esté dentro de mí sea solo amor. Amor infinito, bendice cada una de mis palabras para no decir cosas de las que luego me podré arrepentir. Señor, bendice cada segundo de mi vida para que con ella pueda llevar tu imagen y palabra a todos aquellos que lo necesitan. Bendíceme, Señor, para que yo pueda hacer a tu imagen y semejanza, para llevar cosas positivas a todas las personas que me rodean y para que todas ellas sean bendecidas por ti. Señor mío, te pido para que cada persona que está en mi corazón sea bendecida por ti, por el Espíritu Santo y la Santísima Virgen María. Declaro que eres mi Señor, entregándote por completo mi vida, mi familia, mi trabajo, mis pertenencias y todo mi ser para estar bajo la sombra de tus alas y de acuerdo con tu palabra y promesas. Declaro que seré libre de todo engaño y trampa del enemigo, que seré libre de toda persona y actividad que me quita el tiempo, que me frena en el propósito para el cual me has hecho nacer. Abro en el nombre de Jesús las puertas de las mejores oportunidades y conexiones en todas las áreas de mi vida. Decreto que todo lo que estuvo frenado hasta ahora será desatado y liberado para manifestarse rápidamente. Cancelo en el nombre de Jesús todo pensamiento negativo, mediocre, pecaminoso y de temor. Establezco que mi mente estará libre, limpia y con una fe creciente y fuerte. Ato la enfermedad en el nombre de Jesús y todo problema de salud en mi cuerpo físico. Le ordeno a mi cuerpo que funcione según la salud y sanidad que Dios estableció en su perfecto plan. Resisto y ato toda creencia religiosa de esclavitud económica, pobreza y escasez, para desatar sobreabundancia. Declaro que eres mi proveedor y que suplirás mucho más abundantemente de lo que pido o entiendo. Abro mi mente a la fe expansiva, a la visión amplia y creativa de Dios. Recibo en mi mente todo lo bueno, lo positivo y de bendición según lo que has establecido para mí. Cierro la puerta a la mediocridad, la maldición de la ignorancia, para recibir por completo la sabiduría de lo alto y la excelencia de tu reino. Proclamo que los ángeles de Dios estarán a disposición mía y de mi familia para protegernos de todo accidente, contratiempo, pérdida, estafa, robo y opresión, en la mente y corazón. Te pedimos perdón por toda iniquidad generacional y por todo pecado. Te pido que limpies nuestra conciencia, nuestro corazón y todo nuestro ser con la preciosa sangre de Jesús.
Purifica también nuestras lenguas para que salgan solo palabras de vida, bendición, éxito, salud y prosperidad. Establezco que seré uno, que mueve montañas y saltaré de cima en cima, alcanzando los sueños de mi corazón. Te adoramos Dios Todopoderoso, porque estarás con nosotros todos los días hasta el fin. Veremos tu gloria y será llena nuestra boca de risas y alabanzas para que muchos crean y puedan ver la manifestación de tus hijos. Gracias Dios mío por darme la bendición de tener un día más, gracias porque nuevamente puedo ver lo grande que es tu creación y amor. Hoy soy una persona feliz, afortunada y agradecida por tener una nueva oportunidad para llevar un día lleno de paz, amor, protección y lo más importante, tu guía. Gracias Dios Padre Celestial, declaramos todo esto, dándote gracias por todo, en el nombre de tu Hijo Jesús, amén. Si te gustó la oración, compártela en tus grupos preferidos, con tus seres queridos o con cualquier persona que pueda necesitarla. Gracias por orar conmigo.